lo. 29 Arkoi 2022, halabangso arnisi Longkiri Terang aphan abang work order pilo kuti 1 ra lakh 50. Lapen keklemthu abangke haladak ahem akimi kekim nangji adim lo, sitame klemthu abang pilo. La aber abangke lake no kevittang, color kevittang, alir kevittang abang lake hem aban lo. Halaso athaksi pardon dunchon. Hem aban, labang aban lo. La athak abangke lake non aphi kekimdun apotlo lake. Seta kekim nangji-vek abangke ha aklong penta mesen ahemsi kim nangpo, thirklong ahemsi kim nangpo. Lapen kadokave abangke aber pen penke ingdeng kethom nangpo. Seta non abangke kekim ta ingdeng kethom ta kalilang. La ingdeng isivet lang apardon la-an ta kalilang, hala aber ta aban thulang. Seta kopilo, ahem kekim tangte pin seta dak abangke alanglitum completion certificate abangke pidetlo. Ya. Lahelo. Lake construction of boys hostel at Biswanath Chariali lo, lapen the work has been completed. Completion certificate abangke pidetlo. Completion pulotangte ahem kekim tangthailo. Kopine keklem nangji ason ke thangta avelo, tangthailo, jutvetlo, aphansi completion pulo. Seta lapu abangke ketang ke aphi alam lo, ahem ta aban thulang. Lasi lapuson rat atangka, rat akhi kecho kepanglim aphuthak Karbi Anglong arat ke lake dojoi no dakpo. Anke non laso aphuthak kekim kepatangte aphuthak alanglitum abang kachetherakji kalisi. Non abangke anur anur aphan tangka nangkedemand pu alam pensi akoi pisi komane aphan jail benglo. Anparta me Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lahai komat mat mat la RTI application nangkejok atum aphan pangthek nangji, latum aphan ajahak atum aphan pangtheksi pipe der nangji, lahai alamsi ponlo. Hala alanglitum keklem patangtedet aphuthak abangke alangtum lam ithe ta pini an ta ningjeje. CEM angho pen ta lam ithe ta barbelang. CEM angho pen kosonsi lam barlang. Alangli methang amat ta laso ahem tang-etlo pu kepudun abang lo. CEM akehai Tuliram Ronghang alangli methang amat ta laso a-Karbi Boys Hostel Biswanath Chariali along ke kim tang-etlo pu kepudun abang lo. CEM amethang amat ta. Lapen hala voice record kadokave ta arjulo pulotangte dak ta eson soni ke angthek langlo. Hadak boys hostel kekim kerang along kelangdun atumsi kipulo. Labang CEM si la jasemet ke laso ahem kekim kachepahemphu. Lalo, lapen dak dothulang. Jasemet laso a-contractor, laso alanglitum keklem kali ne kali, alangli sitame document ateng dam nangkok yo. Lo along ke Longkiri Terang pusi dak bang tok anglo apot alangliphan pu nangkokpo. Atumi jasemet pet Longkiri Terang kehai abang ke alangli ta pherangke amei phalo lapen alangliphan kelang ateng pulotangte alangli ke ningje ingtungte pin bon amahang kelang ateng pulotangte kapaningje bor-i nang na. Komatne anung dolang, la abang ke klardak lo he. Seta to, alangli ahin pen kipu abang ke 2021 pu, 2021 aningkan pensi klembomlo pusi pu. Si 2022 si work order kelonglang pulotangte 2021 pen kosonsi klembomlo. Lake Terang hem a-council ma la Karbi Anglong Autonomous Council ke lake. Haladak work order longle aphrang ka sorkar pen pipe aphrangsi alangli klemdam-etlo pulotangte lake ne hem akhilo lake ne jongjung ne property ne khilo pu alanglitum la chipu un ma la. Un-e ke mati. Ne Karbi Anglong Autonomous Council pen komane chak abang dolo. Contract pi pulotangte haladak ke bidding do nangji pulo ahokpet abang ke. Nahok ta boreng abar sai leklang sitame haladak ta kipiji angdeng do ke mati. Asat lang togi interview dui lahai dui. Mahansi pime me ma halaso ateng merit basis si vang nangji. Non contract along abang laso abang ta abetang abetang lo. Komane chepho chiru komane aphan ne chamcha lo, mane aphan unlo pulotangte contract pidet lasonsi vangjui lo he. Terang sangho aphan ta pivekpo. Jok ta chedamdun un-elo. Neli ta kelong nangji a-ot pusi ta neli ta longdun un-elo lake. La Terang sangho si longvekpo. Ma la karchak ke. CEM lo. Alangli archak det apotsi la-an klem haidetlo. Non laso apor ahut pinpur ponthume dak Birla pen ha Rongplimplam kilometer 16, kilometer 16 atovar 30 crores. Labang CEM amethang pen ningjelo, a work order longle aphrang pensi ladak ta klem bang cheng-etlo. Te laso Karbi Anglong Autonomous Council ke lake Tuliram Ronghang akhi lo ma lake ante? CEM akhi lo ma? Jok ta klemdun longlelo ma dak ke? Alangli isi klem longchotpo ma dak ke? Te Karbi Anglong arlo ke la Kache Construction lapen kopilo dolang the? Inglong Enterprise la detlo ma, kaprek avedetlo ma? Jok ta klemdun longlelo. Indutvet cheraidetpo lasonlo ma? Angthek apaklangpo abang ke. Lasi lapuson a-corruption, lapuson akecho panglim Karbi Anglong arlo non umphluplo, klangpiklo. CEM achipuji abang ke ne 20,000 crore, 30,000 crore tangka dak vansi ne klemlo sonson. Vanlo mene ta cho ta cholo. Halalo non angthek keklang abang ke. Non dak Taralangso tovar akok, Taralangso tovar akok along pen ha havar kimi atovar atangka kapanong ke kilometer 24. Seta haladak kelang ametlo kilometer 24 ta ave. Kuti 40 sose atangka panong. Atovar ta quality ta avelo, non abang ke atovar